Termasuk kertas tisu. Niki batu aran masih. Dalam bab niki kanggo bebisoq kadu tisu. Bisoq neneq maupun bisoq nae. Salah satu alasan kenapa ulama-ulama NU tidak sampai mengatakan haram, hanya makruh saja, walaupun ada mudaratnya menurut dokter, tapi ndeq langsung. Saq mudarat langsung racun, mutaken langsung kowok, ini haram, ini bisa. Laguq lamun rokok niki piraq araq dengan sampai 70, 80 tahun umur masih sehat malah. Yang pun nenten haram. Lamun itung araq bahaya niki duren, doang niki silaq lamun keluar mangkin lime mesaq niki. Sampai niki 3 kilo berat. Sampun liwat niki leq muzakarah saq bejulu mengenai hukum istinja. Nggih. Bahwa ini istinja niki hukum dasar wajib. Lamun saq sugul niki najis saq ngotorang. Ini sunat, lamun saq sugul niki kering. Ndeq kotor, sugul dalem bawang julu atau bawang muri. Ini makruh, lamun saq sugul niki angin doang. Angin doang sugul, mele bebisoq makruh, ndeq perlu bebisoq. Saq keempat, boleh kanggo bisoq, kanggo ndeq, lamun saq sugul niki adalah embab keringat. Saq kelime, ini masih haram istinja niki, lamun istinja kadu barang palingan. Ari dengan paling niki istinja haram, sah masih istinja, cuman haram dengan sama kadu barang palingan. Kemudian saran istinja niki kanggo kadu batu, kanggo kadu aiq. Saq paling afdol adalah gabungan antara batu kance aiq. Lamun gabungan batu kance aiq, batu julu baru aiq. Lamun noh aiq saq, ndeq perlu batu malik. Gabungan paling afdol gabungan batu kance aiq, artin batu julu baru aiq. Napi bede? Base ulama Asy-Syafi'iyah, bede lamun bebisoq kadu batu kance kadu aiq, lamun kadu aiq, lamun kadu aiq niki saq julu-julu bisoq, baru saq muri. Nggih. Kan jeding niki. Julu-julu bisoq baru muri. Lamun kadu batu saq muri julu baru julu. Lalu ben kanggo doang, kira pada. Nah, napi syarat kanggo bebisoq istinja kadu batu? Nah, mangkin bahas. Qala rahimahullahu ta'ala, syurutu ijza'il hajari samaniyatun. Syarat yang pun kanggo istinja kadu batu niki araq baluq. Kurang oleh baluq, ndeq sah. Harus lengkap baluq niki. Saq pertame, napi kenen batu julu? Napi kenen batu? Nenten sekedar batu saq mun kenal siq tiang pelungguh sami. Batu dalem bab niki maksud wal muradu bil hajari huna, yang dimaksud dengan batu di sini, di bab niki, kullu jamidin, segala yang keras. Tohirin, saq suci. Berarti lamun keras, ndeq suci, ndeq kanggo. Qali'in, yang bisa membersihkan. Ghairi muhtaramin, tidak terhormat. Keras, suci, bisa membersihkan, dan tidak terhormat. Ie aran batu. Syarat niki, batu niki. Fala yujzi'un najisu, maka lamun najis, ndeq suci, ndeq kanggo. Misal, kain sampi saq kering niki, isiq kayak bisoq niki, ndeq kanggo saq nanggo najis. Yang sini kotor. Atau kageng laguq ndeq bau mesihan maraq kace, lolat lalo. Sere perikaq, tergantung. Saq tegen niki termasuk kertas, tisu kan tegen niki. Termasuk kertas, tisu. Niki batu aran masih. Dalam bab niki kanggo bebisuq kadu tisu. Bisuq meneq maupun bisuq naik. Walal muhtaram kal kutubil ilmi, kal kutubil ilmi, dan kanggo saq terhormat, saq misal mun robek buku kitab niki sine bebisuq, dan kanggo araq tisu tejual. Ini kan kebetulan jauh kitab. Mun meneq mun robek, dan tisu, dan kanggo, dan saq dengan terhormat. Araq wayah masih niki, pada-pada niki selawat bagus niki. Laguq sambil mandi di dalam jeding niki, sambil ngaji selawat, yang kanggo niki, tidak menghormati, ada penghinaan. Tidak niki, araq dengan bekelor niki lai WC. Araq niki. Araq bulan puasa. Bulan puasa niki kebetulan tulis-tulis niki muah lalu imsak. Lamun imsak sakit dia. Lamun dia ojok jeding makin dia mau nyaur. Lamun nyaur sakit dia. Berbeda nih, jauh juga gede. Araq niki kan. Bagus sih, berembe belum misal niki kejadian. Tulis-tulis kali 2 menit. Sakit dia. Nasi wah sepiring niki, kemai kanggo. Berembe entah. Tahan, ini suap dulu. Tekan berat, buat dia. Lalu bapak-bapak segiran niki. Ngerokok. Kan pada hukum. Nah, kan nyengke dalam rokok itu paling nikmat bahasanya ngerokok niki. Iya niki karena dengan berdarah dari WC. Kan ini secara bahasa Arab, ngerokok niki lagi surbut dukhan, minum. Sama surbut, minum asap putih. Makruh malik di dalam jadi dodol makruh. Aku subhanallah, ulama-ulama yang pelungguh sami atau ulama-ulama NU saq nenten sampai mengharaman rokok nggih. Anan membahayakan, dari kanggo membahayakan nggih, laguq sebagai salah satu alasan kenapa ulama-ulama NU tidak sampai mengatakan haram, hanya makruh saja, walaupun ada mudaratnya menurut dokter, tapi ndeq langsung. Saq mudarat langsung, racun, mutaken langsung, kowok, bibit, haram, ini bisa. Laguq lamun rokok niki piraq, araq dengan sampai 70, 80 tahun umur masih sehat malah. Yang pun nenten haram. Lamun itu ngaraq bahaya niki duren, dua niki silaq lamun keluar makin lime mesaq niki. Sampai niki 3 kilo berat. Pengen niki. Haram niki kan. Keluar duren. Lamun sampai membahayakan niki mudi merasa haram, lamun bahaya 20. Lamun kalau banyak-banyak lama-lama makan haram, kan dia sekedar makruh doang. Nah, niki lah, ya, subhanallah. Jadi, alhamdulillah, araq saq nenten mengharaman para ulama-ulama saq NU niki. Kebiasaan lueq niki, lueq akibat hukum niki. Misal makin niki dengan baik, ngawinang selapuq ngerokok niki. Wali ngerokok, saksi-saksi ngerokok. Lamun ndeq haram ngerokok niki, tetep ngerokok berarti fasik. Sehingga al-israr ala sabirah, sareng fasik niki tetep gawe pegawean dosa kodeq. Lamun haram niki. Berarti kenyangken saq wajib ngawinang fasik, ndeq sah berarti ngakad. Berarti anak lemaq anak saq ndeq perlu kena. Nah, iki lho nang. Lamun makruh kan berarti ndeq fasik kan, niki sah pernikahan. Nah, iya niki lho ulama niki. Belo pemikiran dia sekedar sekali dalam menentukan, dalam menetapkan hukum suatu segala sesuatu niki. Syarat nampun kanggo kadu batu pertama, an yakuna bi salasati ahjarin, pertama harus minimal menggunakan tiga batu atau satu batu tetapi tiga sisinya. Leq batu niki olehan kadu potong saq niki sekali, potong niki sekali, potong niki mau bersih, cukup kan? Atau telu lembar tisu niki kolet sekali, kolet dua kali. Nah, niki kantong malik tisu niki. Kanggo niki dakaq-dakaq saq masih araq sisa bekas. Aran kadu tisu niki jadi saq bersih maraq aiq. Araq doang asar bekas niki temaaf. Kanggo sembahyang. Dakaq saq araq aiq tisu kadu. Ndeq sakit tisu kadu menurut sembahyang sah sembahyang. Temaaf sembahyang. Laguq lamun sembahyang niki muaraq dengan saq bepisoq kadu batu pombok niki batal sembahyang. Kemudian batal, sehingga saq sama pombok niki dengan masih araq najis. Bekas kadu batu niki masih araq. Laguq lamun ie sembahyang, sah sembahyang, tapi temaaf untuk diriq ni, laguq jok tiang pelungguh sami saq jauq saq, ni temaaf. Ie pun kembeq nampun tebalaq niki umbaq kanak dengan mame saq ndeqman tesunat. Walaupun mau bersih, bepisoq kanak niki, engkah batal sembahyang kembeq dengan masih araq sisa najis leq bawaq pulpahan. Di bawaq foto saq tesunat niki, araq najis nempel niki. Ie saq lamun opo dengan niki, ndeq sah sembahyang. Ie pun dalem pekih niki araq teka-teki pekih ngubus al-fiqhiyah. Araq dengan sembahyang leq masjid, basung leq luah masjid, batal sembahyang. Berbeda dah muni. Ini mentaliq nain basung siq benang, mentaliq nain diriq, batal sembahyang. Apa makanan kalau basung lepas mentelang dengan sembahyang mentaliq, batal sembahyang. Kemudian, sehingga walaupun benang niki suci, laguq berhubungan dengan basung. Lamun genjah entan sah, sah. Dengan tidak membawa. Yang kaq misal tiang pelungguh sami mangkin niki sembahyang. Sembahyang mayit misal niki leq kubur besandal. Leq bawaq sandal niki wah tegenjah tain manuk kadu najis. Mun kadu sandal sembahyang, ndeq sah sembahyang. Ie harus suci, laguq leq bawaq sandal araq najis. Berarti mun jauq najis araq. Berbeda menurut lekaq serop niki mun genjah di atas sah sembahyang. Jangan sah. Pada maraq sejarah, di bawaq sejarah kekotoran sah. Laguq lamun araq foto niki jauq niki ke atas, ndeq sah sembahyang. Ie pun lamun araq dengan tetonjok nain siq dui. Dui, araq foto sekitar niki dui niki, mun sembahyang, ndeq sah sembahyang. Kembeq niki, sengaq saq foto niki sekitar di atas, mu besambung kance darat saq najis di dalem. Berminta nu cabut nyuruq baru sembahyang, atau kotor dengan lemah. Angkat pilih nih, salah satu. Lamun mirip selapuq sah, sah. Lamun sekitar sekediq niki, berarti ie pun ndeq sah sembahyang. Cabut niki aja, sakit loh. Jadi harus kadu telu batu. Saq pertame. Misal telu batu niki masih teraput. Ah, masih teraput, nggih, kabut, harus romboq malik. Akhir sampai bersih. Romboq sekali, bersih niki empat. Laguq empat niki genep. Sunat tadi saq kanjeng, sunat romboq sekeq lime jari. Kanggo sampai empat lamun bersih. Laguq sunah lain saq ganjil. Lamun due kali bersih, ndeq kanggo, harus romboq tadi saq telu, minimal telu. Lamun telu niki bersih, cukup, Pak. Lamun sekeq langsung bersih, malik niki baitan due lembar. hilang, kosor, kosor. Dengan pasti araq bekas, bekas dikit temaap. Ujuk ni, ya. Laguq ndeq temaap dengan saq lamun tetupuq. Atawa niki mangkin araq aiq sebaskom, nie kadu wantun tisu, mun koloq buit leq aiq sebaskom niki, naq tis aiq niki. Iya, bisa besok kasihnya. Empat pun buit niki, burung temaap ya. Saya minta maaf untuk dia sembahyang. Saq kedue, wa an yunqiyal mahalla, aden saq bau bersihan taoq maraq niki. Telu kali bebersih. Lamun ndeq bebersih, romboq aden sampai bersih. Lamun genep, sunat romboq aden saq ganjil. Lamun ganjil, cukupan sampai niki. Saq ketelu, alla yajiffan najas, ndeq sampai kering najis. Misal mangkin leq kodak hajat niki wah sejam, maupun leq boyaq batu, wah kering. Mengganggu kadu, harus kadu aiq. Lamun sama si mani dah surut, baru kadu tisu kadu. Lamun kering saq mengganggu, harus kadu aiq. Keempat, alla yantaqila. Ndeq kanggo pindah taoq. Walaupun masih dalam kitaran, misal, ampun, niki maaf, lamun dengan mame saq kanggo memeq kadu tisu niki masih leq otak, kan. Sekitar ulu, nah, otak ulu. Ya. Ah, ulu dia, ulu dengan orang. Lamun beliau saq ulu niki, aku saq niki, nah, karing niki. Dan harus masih lamun peneq niki liwat oleh ulu, oleh ayo niki, sampai batang, ndeq kanggo kadu tisu. Harus kadu aiq. Lamun masih niki sekitar otak, baru kanggo kadu tisu, kadu batu. Enak-enak kata niki kadu batu. Nah, laguq misal mangkin niki leq samping kiri, leq otak taoq. Pindah ke samping kanan, ndeq kanggo masih. Padahal masih di sekitar otak. Jadi kan la yantaqilun. Nah, ndeq sampai pindah walaupun masih dalam saq kanggo. Saq kelime, la yatra'u alaihi akhar, ndeqman didatangi oleh sesuatu yang lain. Misal, lidah senai, maaf niki, baik bedak niki, sing bedak dulu. Kan niki wah becampur kance barang saq lain. Ndeq kanggo kadu batu mangkin. Harus kadu aiq, kemudian saya kenal benda asing yang sudah datang. Ayo, bedak dulu, ini dah selesai bedak. Ini masih lidah, bedak. Ndeq kanggo kadu batu jari. Saq keenem niki, dalam waktu di nomor 2 niki, alla yujawiza safhatahu wa hasyafatahu, ndeq kanggo melewati safhah kance hasyafah. Napi dengan safhah? Lamun ibu-ibu niki ampun enggak, nek tersirip bas niki. Ibu-ibu niki samping kiri, samping kanan niki, ndeq kanggo liwat, samping pun saq ndeq kanggo kadu tisu. Nggih, wikan niki dengan bapak-bapak masih wikan masih. Jarang serius. Lamun saq leq muri niki, napi saq ndeq sengitan kenaken saq nganjeng. Kan niki, ampure, lamun nganjeng, mau tokol kan sengitan. Iaran safhah niki, lembaran yang tidak kelihatan ketika kita berdiri. Lamun sampai kiri kanan lain meluber, saq ndeq kanggo kadu tisu, harus kadu aiq. Lamun masih niki taoq saq ndeq sengitan, taoq nempel niki, nganjeng-nganjeng niki, hingga sekadar hajat mun nganjeng niki, kejepret deh niki. Lamun masih dengan offside, ndeqman keliwatan niki masih kanggo kadu tisu atau kadu aiq. Kemudian kepitu niki, wa alla yusibahu ma'un, ndeqman bakat siq aiq. Niki yang bebisoq niki, siq aiq sekediq, lebih aiq niki, masih kotor, batu mekat, ndeq bau suci. Jangan roh kadung bakat isi aiq. Jari harus niki, ndeq kadu lap tisu, ndeq kadu sembahyang. Harus boyaq aiq malik. Kembe dengan wah kedung kadu aiq. Saq terakhir, أن تكون الأحجار طاهرة, harus tekadu batu saq suci. Dendeq kadu batu saq najis atau batu saq mustamal. Bener-bener batu saq najis atau mustamal, kalau sepatu bis, meh, silaq malik kadu, ndeq kadu. Ndeq kadu. Niki, araq baruq niki ya syarat-syarat yang kanggo niki bebesoq kadu batu, dalam hal niki syarat batu niki termasuk tisu, termasuk kertas. Laguq baruq niki harus terhormat. Dengan terhormat niki bukan kitab, bukan makanan, buaq paoq niki bisa, iya, sin osek ndeq kanggo. Kembe niki sangat terhormat, lamun kateh dengan, mun dait siq dengan niki lamun bait. Jadi ketamu angkat biasa kan mereka. Atau cari-cari niki buaq duren, kalau nosok niki, bah. Duren. Ndeq kanggo. Sangat terhormat. Napi yang terhormat? Balin batur. Misalnya semenak niki tembok batur, pengen. Ndeq kanggo niki sengaq saq terhormat tembok batur. Atau niki batu nisan. Yang lueq batu nisan sing bebisoq, ndeq kanggo dateng malam-malam laun. Niki saq terhormat. Lueq niki, laeq, kodeq-kodeq niki, mungkin saq kadaq hajat niki, koyaq bucun balin batur, bergosok-gosok. Ndeq kanggo niki, karena termasuk yang terhormat. Ini sangat terhormat ketika niki. Nggih, mungkin niki dulu yang dapat saya sampaikan. Lamun araq saq yaq perlu temusyawarahan niki, silaq niki atau apa-apa. Lamun araq saya tutup sampai mangkin niki, kali semenit ngebahas soal. Tenang, nggih. Silaq. Niki, niki contoh, niki, niki taoq mana? Niki lewat Subang. Akhir dang, ya ada apa, kadang besok, akhir duit ketemu duit niki. Dan lunasan Nabi, buat tanah, lo ngirit si tanah. Oh, nggih. Misal mangkin araq kotoran laeq lante misalnya mati bale tu napi niki. Lamun te lampu naik tu selapuq dan muka najis saya niki, jadi mana niki. Berminta menu pertama buat najis niki menjadi najis hukmiyah. Bentang kelap, bersih, kering niki, wah, dia araq rue, ndak rase, wah, marun suci, laguq hukum tetep najis. Yang berbaik niki aiq araq, araq sekediq lah niki. Nah, aiq araq sekediq niki, siram, liwat doang niki, suci. Hukum saq liwat. Walaupun mimpi lain-lainnya niki suci. Nah, niki ya, aiq mustamal, aiq niki. Mustamal hukum, aiq saq tekadu mensucikan najis hukmiyah mustamal. Napi kena mustamal? Suci tidak menyucikan. Napi kena suci tidak menyucikan? Dia kanggo kadu wudu, laguq kanggo pinaq kupi. Misal, mangkin niki bakat isi peneq. Oh, ngipi dia memeneq ni kain misal. Mun jeloq niki kering. Tetep najis hukum niki. Kembe dengan lima bisu. Nah, berbeda cucian, bait aiq lele, kadu aiq niki, aiq onos, onos napa niki? Onos suci niki, iya, aiq mustamal. Napi kinen, ndeq kadu kan wudu. Laguq bedak-bedak niki mun ie mun pinaq teh, pinaq kopi. Angkaq hukum niki ndeq kesuruq niki. Ine pang basaq-basaq aiq teh. Saq kanggo niki kanggo. Sehingga saq suci tidak menyucikan. Niki, niki. Jadi, nyentap niki. Nenten ibu-ibu salah kanak nenek niki leq bale langsung siram, selapuq leq najis. Lap dulu, kering, baru kesiram. Nah, sekediq doang niki liwat, langsung suci. Nggih. Termasuk najis mughalazah. Termasuk najis mughalazah, tapi pitu kali. Pituq kali. Bersihkan dulu dengan apa niki, lalu tenang minyak, kemudian pituq kali tersiram, salah satunya tercampur dengan tanah. Patut. Misal, Nabi Muhammad beberes niki, kalau hajat niki naik masjid. Niki naik niki, berminta niki. Ya, siram kan selapuq dari najis muka. Lap niki, lap. Kita selap niki, siram siq aiq pituq kali. Salah sekeq niki, bait aiq sekediq, secangkir, bait tanaq sejeput, siram, keruk, kurek, ruen, wah, kadrun. Kadrun ruen aiq niki, bahasa Arab, kadrun niki kurek, kena. Dia siram. Sekeq itu niki, bait aiq saq solah niki enam kali, maka suci. Kaitan kerja karpet saq nyambung dia. Ya. Jadi, karpet saq belo terus nyambung, najis di ujung niki. Angkaq lamun genjahan niki tan suci saq ndak apa-apa. Padahal maraq niki sandal kan di bawah ternajis. Mun genjah besambung kance karpet. Sandeq kanggo niki karpet belo ujung tao kotoran, mun karpet niki mun pelae kan. Mun angkaq kan. Nah, niki sandeq kanggo, sandeq sah. Padahal maraq niki beberes dari luar, lalu mentali naik niki. Atau dengan nine saq telekung, misal beros-eros belo. Nah, niki ibu niki telekung niki belo niki, Allah Akbar, baik telekung niki bakat. Anu kering, nggih, lamun entan saq nempel kance barang najis, ya pun ndeq sah, ya pun. Dengan syarat dengan sembahyang niki suci taoq, suci awak, suci pakaian. Kan wikan niki. Lamun taoq niki najis, ndeq sah, atau berhubungan dengan najis, ndeq sah. Enggak, nggih? Alhamdulillah. Iya. Ya, kami. Ini kayak susah lap ya, yang sampai satu kali, saq pertama, saq kedua. Lamun bakas kotoran beres niki, keteh dulu kotoran niki. Nggih, keteh, lalu kan aiq, kami Nggih, aiq niki bisa. Lap, ya. Nggih, angkat, angkat itu lap niki. Pokoknya sekali ngelek, baik malik ngelek. Dia perlu sampai kering dulu, malik dapat aiq enten. Pokoknya ngelek sekali, baik aiq malik, ngelek sekali, sampai pitu kali itu. Tadi masih lama dia balik kan niki, dia perlu kering niki. Pentung petaeq sekeq, pentung malik petaeq due. Lamun aiq saq due puluh bisa ketedelap. Napa niki piring isi beres. Dan niki bakat siram siq aiq saq becampur tanaq suci sekali, tepung kayak due, telu, empat, lime, enem. Iya, maksud tak saling macam. Mungkin angkat ini, mungkin patut ya, niki kemudian perlu sampai ya, enggak ke aiq, lap dulu, malik aiq, lap dulu. Dan saq isiq kelap niki masih harus malik kesucian, kan? Nah, lap, anu kan siram, oke, due sampai tiga kali. Walaupun yang penting الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.